esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar! Qırımda beşinci Livadiya gumanitar forumı yekünlendi. Yedi yüzden ziyade iştirakçi ne aqqında söz ürsettiler? Qırımda mubarek Ramazan bayramınıñ qayd etilüvi devam ete. Anayurt beş qasabasında Oraza bayram nasıl keçti? Kefede yañı bala lageri açıldı, oña şeer içün timsal olğan İvan Ayvazovskiyniñ adı berildi. Küneşçik bala bağçasınıñ 40 yıllıq yubileyi, Sarıbaş köyünde yerleşken mektepten evel müessisesiniñ keçmişi ve bugünki künü. Sankt-Peterburgda Halqara iqtisadiy forum öz işini başladı. İqtisadiyat ve biznes dünyasında unikal vaqia Rusiye prezidenti imayesi altında ve onıñ iştiraginen keçirile. Bugün Vladimir Putin Büyük Britaniya kibi memleketlerden kelgen Almaniya, İran, İspaniya, İtaliya, Qıtay, Amerika Qoşma Ştatları, Frenkistan ve Yaponiya agentlikleriniñ vekillerinen körüşecek. Subet sual-cevap formatında keçirilecek. Plenar toplaşuvında Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov da iştirak etecek. Qırımda beşinci Livadiya gumanitar forum yekünlendi. Bu sene tedbirge halqara status berildi. Forumğa bütün dünyadan yedi yüzden ziyade iştirakçi keldi. Çeşit millet vekilleri rus tili inkişafı ve o bütün alemde nasıl emiyet taşığanı aqqında söz yürsettiler. Rus dünyasınıñ meseleleri ve kelecegi aqta Fatime Seydametova tarif etecek. Aniset Gabriel Koçofa, Rusiyede ve dünyada belli cemaat erbabı, küçük Benin Cumhuriyetinde doğdı. Forumda endi bir qaç kere iştirak etti. Aniset rus tili onıñ içün ekinci tuvğan til olğanını ayta. Mne otradno, çto mesto, kotoroe vıbrali dlâ etogo meropriyatiya, imенно Krım. İmенно Yalta. Ya sçastlив, çto temu, kotoruyu mı obsujdaem, eto moy rodnoy teper yazık, russkiy yazık, kotoryy dal mne putövku v jizni. Mektepni Benin Cumhuriyetinde bitirdi, soñra aliy tasil almaq içün Moskvağa keldi. Ya kogda sel v samolyot v poiskah znaniy v napravleniyi SSR, ya togda daje ruskuyu reç ne slyşal. Ya uslyşal pervıye slova na russkom yazıke tolko v Moskve. Bugün o rus tilini alâ derecede bile, Moskva devlet universitetinde ocalıq ete. Ne tak davno mı otkrıli sovmestnıy rossiysko-kitayskiy universitet i eşço filial v Slovenii, vpervıye v strane NATO. U nas poyavilsâ novıy vektor razvitiya etoy strategii. Ya hoçu skazat, çto vsego po napravleniyam podgotovki filologiya, lingvistika, russkiy yazık na russkom yazıke v etih filialah obuçayutsâ seyças Okolo tröh tısyaç studentov etih stran. Gotovitsâ elita etih stran. Andrey Zarenkov Estoniyadan keldi. Onıñ maruzası faşizm qurbanlarına bağışlanğan abidelerniñ saqlanıluvı mevzusınen bağlı. Люди должны помнить эту страшную трагедию, которая унесла огромное количество безвинных абсолютно жертв. И сейчас, когда неонацизм и вот эти вот настроения, они поднимают свою голову, мы должны с этим обязательно бороться. Мы должны делать все для того, чтобы это не повторилось, потому что наши дети должны ну, знать, что мы им передаем. Forumğa yekün çekken toplaşuvda Qırım akimiyetiniñ vekilleri de iştirak ettiler. Cumhuriyet yolbaşçısı qayd etkenine köre, rus tili ve medeniyeti inkişaf ettirilecek ve buña başqa memleketler qarşı çıqqanı keder etmeycek. Ukraina zakon prinyala ob isklüçitelnosti ukrainskogo yazıka. Ну, это продолжение той политики, которая уже привела к первой волне распада Украины. И если они не поймут, то вполне возможно, что и дальше такая ситуация будет, поскольку если часть населения значительная, а может быть даже и больше в данном случае является людьми второго сорта, дискриминируются по национальному признаку, поверьте, ничего у такой страны никаких перспектив не будет. Öz nevbetinde Federatsiya Şurasınıñ reisi Valentina Matviyenko çetelde ağır vaziyetke oğrağan rusiyelilerni qorçalamasına qol tutacaq, buña federal bücetten para ayırılma teşebbüsini alğışladı. Sanktsiyalarğa baqmadan, gumanitar forumğa kelgen iştirakçilerniñ sayısı arta, bu 56 memleketten 700-den ziyade adam oldı. Kelecek sene forum daa keniş tarzda keçirilecek. Fatime Seydametova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Yarımadamıznıñ merkeziy sanasında Qırımnıñ halq artistleri ve ansamblleri çıqışta bulundılar. Muzıkal teatrinde İçtimaiy hadim künü ve içtimaiy hızmetler yaratıluvınıñ beş yıllığı qayd etildi. Bu saada çalışqan hadimler grajdanlarnıñ yaşayışında öz işiniñ müimligi aqta qısqa yumoristik filmi kösterildiler. Sergey Aksönov içtimaiy hadimlerni hayırladı ve olarnı mukâfatlarnen taqdirledi. Bu medaller, fahriy yarlıqlar, teşekkürnameler ve cumhuriyet yolbaşçısından saat oldı. Эти люди, которые в сложной жизненной ситуации всегда придут на помощь. Крымчане это знают, причем крымчане всех возрастов на самом деле. И вы делаете это не просто по чувству долга, так сказать, потому что вы делаете это в рабочее время, а делаете это с душой и действительно с участием каждому человеку. Öz zenaatdaşlarını bahşışlarnen emek ve içtimaiy qoruv veziri Yelena Romanovskaya da taqdirledi ve işbirlik içün olarğa teşekkürler bildirdi. Всем сотрудникам Пенсионного фонда, Фонда социального страхования, инспекции по труду, нашей медико-социальной экспертизе. Это все наши коллеги, которые вместе с нами работают на благо крымчан. Спасибо и низкий поклон всем вам и вашим коллективам. Yaltada 120 kvartiralı mesken ev qurulacaq. Şeer akimiyeti qazaiy alda bulunğan Zvözdoçka adlı yataqhaneniñ sakinlerini köçürmek içün yer damartasını ayırdı. Bu aqta Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Yalta memuriyetiniñ vekillerinen toplaşuv keçirgen vaqıtta belli oldı. Toplaşuvda daa nasıl sualler muzakere etilgeni aqta bizim levhamızda seyir etiñiz. Yaltada cumhuriy seviyede körüşüv keçirile. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi yerli sakinler Zvözdoçka adlı qazaiy evden köçürilmesinden hoşnut olmadı. Endi çoq vaqıttan berli Yalta memuriyeti yañı ev qurulması içün yer ayırıp olamay. Не то что переживанием, а уже, ну просто, знаете, вот честно, возмущением является то, что мы до сих пор не имеем реальную картину по данному объекту. Eki saat devam etken muşavereden soñ ne ise umumiy fikirge keldiler. Regional memurlarğa soñki müddet berildi, bu eki ay. Eger bu sefer de mesele çezilmese, böyle neticeler cumhuriyetimizniñ reberligine yetkizilecek. В 2018 году должно было уже начаться проектирование данного дома. Однако на сегодняшний день администрация толком и сегодня у нас не дала результатов о том, что да, уже конкретно есть земельный участок, на котором будет строительство этого дома. С выходом мы на место определили, что есть этот земельный участок и поставили сроки, чтобы в течение ближайшего времени данный земельный участок уже был окончательно сформирован и подан нам на согласование, на утверждение уже строительства этого дома. Кроме того, также есть там ряд вопросов по квартирному учету, однако сегодня представители и Совета министров, и также Министерства ведомств также подтвердили о том, что первоначально обязательство Ялта брала на себя в случае, если их укажут заказчиком по данному объекту. Наша принципиальная позиция на этом, что Ялта сегодня должна в лице администрации города все взятые на себя обязательства по строительству и реализации данного объекта на себя взять. Muşavere ketişatında qırımtatarlar toplu yaşağan eki yerniñ abadanlaştırılması da muzakere etildi. Çatalqaya rayonında tezden yol ve sportiv meydanlar peyda olacaq, suvnen temin etilecek ve kanalizatsiya ağları qurulıp başlanacaq. Yaqın vaqıtta leyha tizgen teşkilât memuriyetlerden beraber planlaştırılğan işler cedvelini ve belgilengen müddetlerni teslim etecek. Сейчас у нас стоит задача о том, чтобы мы до конца, до августа месяца должны будем сформировать эти предложения, поэтому поставили задачу сейчас перед администрацией, чтобы нам полностью дали информацию по данному микрорайону, для того, чтобы мы подали инвестпакеты в Минэк России, для того, чтобы эти были сформированы новые проекты уже в рамках федеральной целевой программы. Kün mevzusında daa bir müim mesele oldı. Bu Yalta şeerinde cami quruluvı içün ayırılğan yerni Qırım musulmanları diniy idaresine keçirilüvidir. Amma 3 yıl devamında Yalta memuriyeti bu yolnı öyle de tapmadı. Bugün memuriyet vekilleri böyle qararğa keldiler. Olar areketler planını işlep çıqaracaqlar ve bu sual çezilüviniñ kerçek müddetlerini belgileycekler. Safiye Şukurova, Asan Abibulayev, Giray Abdullayev, Millet içün. Aqmescitte Politstartap adlı leyhada evelki rey berüvniñ neticeleri çıqarıldı. O, firqa azalarınıñ sıralarını yañılatmaq içün doğurtıla. Bu tedbirde 35 yaşqace namzetler iştirak ettiler. Olarnıñ siyasiy tecribesi yoq. 2019 sene Politstartap Rusiye Federatsiyasınıñ 36 subyektinde keçe ve devlet akimiyetinde qanun çıqarıcı organlarğa darqala. По итогам предварительного голосования мы очень довольны достигнутым результатом. Этот результат выражается в цифрах, которые выше, чем среднероссийские. Это касается и количества участников, зарегистрированных предварительного голосования, И конкурса на один вакантный депутатский мандат, а также процента участия молодых людей. И для нас это, я считаю, очень большая, очень важная победа, потому что мы смогли э, преодолеть вот эту традиционную апатию, политическую апатию молодых людей и вовлечь их все-таки в предстоящую избирательную кампанию на этапе предварительного голосования. В дальнейшем я планирую вести предварительную кампанию, хорошую агитацию и, конечно, в сентябре двигаться дальше. В наших планах только вперед. Neticeviy rey berüv bu seneniñ sentâbr ayında keçecek. Salğır boyunda kapital tamir keçirilüvinen bir vaqıtta eki şadırvan da ğayrıdan tiklenilecek. Birinci şadırvan köpürniñ yanında Kirova caddesinde yerleşe. Ekincisi, Yekaterininskiy bağçasında santıraç şadırvanıdır. Şeer memuriyetiniñ başı Natalya Malenko aytqanına köre, leyhağa deñişmeler kirsetile. Çeşmelerni özen yatağı temizlengen vaqıt tamir etmek kerek. Hatırlatamız, Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov sentâbr ayınace epsi işlerni yekünlenmege vazife qoydı. Martnıñ soñunda ise Aqmescit şeer şurası yalı boylarınıñ kapital tamir işlerine 500 million ruble ayırmaq qararını qabul etti. Сразу изначально они в проект не попали, но когда мы проект проходили пошагово, мы это увидели. И поэтому включили это все. Понимаете, сегодня нам законодательство дает возможность менять до 30% контракта, если в этом есть необходимость. Yaznıñ birinci aftası devamında Aqmescit ava limanında uçuvlar sayısı üçten bir payğa arttı. Sekiz aviaşirket Aqmescit ava limanından 40-qa yaqın şeerge muntazam reyslerni açtılar. Bu aqta ava limannıñ matbuat hızmeti haber ete. Yañı reysler 2019 seneniñ sentâbr-oktâbr aylarınace devam etecek. Şimdi Qırım paytahtından 15 aviaşirketniñ uçaqları 55 yönelişte qatnay. Bu ay içinde olarğa daa eki aviataşıyıcı qoşulacaq. Bütün Rusiyede musulmanlar eñ büyük diniy bayramlardan birisini, Oraza bayramını qayd eteler. Bu bayram Ramazan ayı devamında tutulğan orazanıñ yekünlenmesini timsalidir. Şu sebepten Moskva-Qazan-Aqmescit formatında video köpür keçirildi. Rusiye Müftiler Şurasınıñ vekili, Qırım ve Qazan müftiyatlarınıñ vekilleri musulmanlarnıñ bayramınen hayırladılar. Olar bu muqaddes ay devamında yapılğan eyi işler aqta tarif ettiler. Месяц духовного развития, приближения ко Всевышнему э, мусульмане Крыма провели в поклонениях, как это и предписано. Это ураза, таравих, намазы, значит, столы разговения, это садаха, фитр, это зякяты, потому что традиционно принято и зякяты, в принципе, давать в месяц Рамазан. Rusiye müftileriniñ şurası, daa doğrusı onıñ reisiniñ birinci muavini Ruşan Abbasov acılıq kvotaları aqta tarif etti. Bu sene Rusiyeden 25,5 biñ musulman acılıqqa ketmesi beklenile. Qırım içün kvota biñgece arttırıldı. Moskvadan ketken acılar içün doğru Moskva-Cidda-Moskva reysi açıldı. Em de Qırımdan Saudiy Arabistanğa doğru reys açıluvı boyunca iş alıp barıla. Mubarek Ramazan bayramı Ana-Yurt 5 qasabasında qayd etildi. Bayramğa 400-den ziyade sakin toplandı. Qasaba nasıl yaşağanı ve bayramlar nasıl qayd etilgeni aqta nevbetteki levhamız. Ana-Yurt 5 qasabasınıñ episi sakinleri öz evlerinden çıqıp Ramazan ayı yekünlengenini qayd ettiler. Bugün cemaatçılar yerli cami ögünde bala kollektivleriniñ kontsertini teşkil ettiler. Bu yerde balalar raatlıq künleri toplanıp qırımtatar ve ingliz tillerini ögreneler, çeşit elyapmalar yasaylar ve, elbette, islâm dini boyunca derslerge qatnaylar. Посредством этого праздника мы стараемся привить нашим деткам эту культуру, эту радость, что вот, э, радость поста и радость его окончания. Именно передавать культуру от старшего поколения к младшему, я думаю, одно из самых лучших э, форматов это вот такие общие народные гуляния, народные празднования. Böyle tarzda Oraza bayram mında eki yıldan berli qayd etile. Bu kibi tedbirler ealini birleştirmek maqsadını taşıy. Yerli cemaat erbapları teşkilâtçılar vazifesini becereler. Olar böyle tedbirlerni er yıl keçirmege söz berdiler. Дети все радостные, самое главное. Э, Все дети довольны, улыбаются, угощаются. Что еще нам надо старшим? Bayram meydanında yaş nesilden ğayrı qasabağa erte köçip kelgenler de toplandı. Aqsaqallar keçirilgen tedbirlerniñ müimligini qayd ettiler. Böyle etip yaşlarğa milletimizge ve dinimizge sevgi aşlana. 20 yıl içinde 400 qoranta yaşay bizim fermada Beli Beşte. Bu bizim Beli Beşin kelecegi parlaqtır. Allah mına balalar cemaat toplandı, Allaya şükür, balalarımız quvanalar. Cemaat, bayramlar da hayırlı olsun. Bek balaban faydalı şey. Birinci bu yaş balalarla bizge bayram yapqanda biz olar da alışalar bu bayramğa. İnşallah olar da kelerler. Olarnıñ ar bizim qırımtatar adetlerimiz, uruflarımız episi saqlap olar kelelecekler. İnşallah olar da camiye kelip, olar da bizden soñ olar, biz örnek tane bolamız olarğa, çünki olardan bizden soñ olar başlaycaq, bütün şeyni alıp baracaqlar. Balalarnıñ külgenini körsek, ana şo yüregimiz ırıy kete. Biz ömürimizniñ nafile yaşağanımız yoq eken, Allağa şükür, Allahım, şo da bizge bir körgülik. Böyle bayramlarnıñ esas maqsadlarından biri üyken ve yaş nesilniñ birleşmesidir. Bu künlerde musulmanlar özünden büyükniñ elini öpe, qartlarğa musafirlerge kele, ürmet ve itibar köstere. Safiye Şukurova, Ruslan Minayev, Eldar Zaitov, Millet içün. Biñden ziyade adam Qarasuvbazarda Oraza bayramnı qayd etti. Musafirlerni sport yarışları, kontsert, balalar içün attraktsionlar ve atlar üstünde kezintiler bekledi. Musafirlernen beraberlikte bu künni bizim mühbirimiz Elmaz Ablâkimova keçirdi. Qarasuvbazarda Oraza bayramınıñ qayd etilüvi atlı kezintilerden başladı. Bu yerde yüzlerce musafir toplandı, olar episi bir-birini bayramnen hayırlaylar. Hayırlı olsun! Episiñize sağlı-selâmetlik, tutqan orazalarıñız qabul olsun! Epsine balaban-balaban selâm! Tutqan orazalarıñ Alla qabul etsin, yapqan dualarımızıñ Alla qabul etsin. Refat Veliulla Cuma camisiniñ qarşısında bayram teşkil etildi. Как мы все стали свидетелями, что и погода как раз немножко стала прохладнее. Это очень сильно помогло, облегчило держать наш пост. В этом году, несмотря ни на что, как бы количество соблюдающих пост увеличилось. Увеличилось намного. Qarasuvbazarda muqaddes bayram böyle derecelerde ilk sefer qayd etile, biñden ziyade iştirakçisi arasında em şeer sakinleri, em musafirler bar. Во-первых, это укрепление межнациональных, межконфессиональных отношений и сплочение всех народов Крыма. В первую очередь для мусульман, конечно. Sportçı altın 16 kilodıq taşnı qıbırdamayıp tuta. Yatqan yerinden taşnı köterip turmaq, türk usulında sport çeşitidir. Mında batırlar üç çeki kategoriyasında küçlerini sınattılar. Ну, у нас здесь спортсмены есть профессионалы, также есть спортсмены-аматоры. Подготовлены все хорошо спортсмены. Ребята молодцы, держатся в хорошей физической форме. Eglenceler arasında bir top adam da toplandı. Bu yerde aqiqiy qırımtatar pilâvı pişirildi. 40 kilo pirinç damladım, 40 kilo et, 500-den ziyade tarelka tarqadı. Bütün cemaat, bunda olğan adamlar er kes aşadı. Aşadı. Yürekten yapılsa er iş lezetli ola, tatlı ola. Adetince Oraza bayramğa bağışlanğan tedbir horan oyunnen yekünledi. Elmaz Ablâkimova, Akim Bekirov, Millet içün. Belediye avtobuslarında konditsionerlerni qullanmaq. Memuriyet başı Natalya Malenko Goravtotrans müdirine böyle avale berdi. Şeerliler tarafından şikâyetler kelgeni sebebinden 35 adam naqliyat işini teşkirdiler. Marşrutkalarnıñ 90 fayızı şeerde qatnağan vaqıtta konditsionerlerni qullanmay. Bu vaziyetni Natalya Malenko nezarette tuta ve endi bu meseleniñ çezilüv yolları belgilendi. Robototehnika olimpiadasınıñ ğalipleri öz işlerini çeşit saalarda qullana bileler. Bu aqta Sergey Zıryanov robototehnika boyunca Qırım yarışlarınıñ ğalipleri iştirak etken matbuat konferentsiyada haber etti. Vezir yaş robototehniklerni fahriy yarlıqlarnen taqdirledi ve KIT adlı bilgisayar leyhaları boyunca cumhuriy konkursta iştirak etmege davet etti. Bundan da ğayrı, ğalipleri öz keşiflerini numayış etip, olar nasıl çalışqanı aqta tarif ettiler. Спасибо вам, ребята, за то, что чем вы занимаетесь, потому что ваши идеи, они, они нужны. Ваши идеи, они уже реализовываются потихоньку, потихоньку, всему свое время. Но то, что то, чем вы занимаетесь, это очень важно. Главное, самое главное, чтобы оно всегда вам было интересно. Вот когда оно интересно, оно всегда будет получаться и будет получаться очень хорошо. Спасибо. Muzıka ve balalarnıñ tebessümleri. Kefede Ayvazovskiy adlı lager öz qapularını açtı ve yaz mevsimini başladı. Tamir ne qadar vaqıt devam etti ve balalar nasıl şaraitlerde yaşacaq? Bu suallerge cevaplar bizim nevbetteki levhamızda. Davul sesi, çeşit renkli ava topları, şeñ muzıka ve ziyaretçilerniñ yüzlerinde quvanç, Kefe şeerinde Ayvazovskiy adına bala lageri yaş musafirler içün açıq. В этот лагерь в первую смену заедут исключительно дети крымских железнодорожников, это и по понятным причинам, да. Затем дальше часть путевок мы планируем отдавать э, через профсоюзные организации нашим смежникам на материке. Это могут быть любые предприятия как железнодорожного транспорта, так и не железнодорожного. Lagerdeki ekskursiyanı struktur-montaj işleriniñ müdiri Artur Lukin keçirdi. O haber etkenine köre, bir smena devamında Ayvazovskiy 210 balanı qabul etecek. Smena 21 kün devam ete. Lagerniñ programması yedi yaştan 14 yaşqace mektep talebelerine uyğun. Olarnıñ bu yerde raatlanması içün er şey bar. Здесь, э, как я говорю, выполнены все требования, предъявляемые к детскому оздоровлению. Мы имеем систему охраны, мы имеем охранно-пожарную сигнализацию, мы имеем систему видеонаблюдения, оповещения при чрезвычайных ситуациях, мы имеем медицину, мы имеем спортивные комплексы. Mektep talebeleriniñ eñ çoq sevgen şey bu lezetli aştır. Lagerniñ aşhanesi eñ zemaneviy tehnologiyalar boyunca donatılğan. Имеется у нас электроплита, электроварка для приготовления гарниров, отварных овощей, электросковорода, электрокотел. Bu mahsus fırında balalar içün sevgen aşlar pişirile, em süt, em et ve balıq yemekleri. Kapital tamir işleri 2017 senesi başlanğan edi. Qurucılar damnı deñiştirdiler. Bundan da ğayrı temel ve divar qaviyleştirildi. Bugün mında oñaytlı ve qıntavlı yataq korpusları donatılğan. Lager territoriyasında yazlıq kinoteatr de peyda oldı. Bu yerde aqşam sayın balalarğa filmler kösterilecek. Balalar raatlanğan vaqıt sportnen de oğraşacaqlar. Sağlam ayat tarzı içün mında er şey bar, em stadion, em voleybol ve basketbol meydanları, qum plâjı ise asmarlarnen qapalı. Bala sesleri bu yerde endi bazar ertesi künü eşitilecek. Fatime Seydametova, Sevilâ Memetova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Küneşçik bala bağçası özüniñ yubileyini qayd ete, müessise 40 yaşını toldurdı. Bu munasebetten Sarıbaş köyünde bayram keçirildi. Ocalarnı mezunlar, yerli sakinler ve akimiyet vekilleri hayırladılar. Tafsilâtlarnı Naciye İsayeva bile. Bu bağçada terbiye alğanlardan eñ küçükleri. Olar çipçeler urbalarında oyun töşediler ve musafirlerniñ alğışlarını qazandılar. Bu Curçı rayonınıñ Sarıbaş köyündeki birden bir bala bağçasıdır. Müessise 1979 senesi açılğan edi. Bu vaqıt devamında mında bir qaç nesil ösip büyüdi. Bu duvarlardan bek mana ziyade çıqtı. Biz kelgen yıllarımız 30 bala varğancez ozğara edik. A şimdi yılda on bala, on, on bir, 12 bala ozğarayıq. Bu yıl qısmet olsa mektepke mına on dane balamız kete baracaq. Daa üç yıl evelsi bu bala bağçası qazaiy alda buluna edi. Pencereler sınıq, sıq alda ışıq söndürile edi. Binanıñ tek bir qısmı çalışa edi. Amma bir yıl devamında er şey deñişti. Cumhuriy bücetten para ayırıldı ve kapital tamir keçirildi. Endi bala bağçasınıñ yañı ömrü başlandı. Благодаря правительству Республики Крым, Государственному совету, правительству Российской Федерации у нас вот осуществилась мечта. Нам подарили радость, мечту детям нашим подарили, открыли новый обновленный детский сад. И вот мы рады показать нашим, рады встретить, встречать гостей, показать всем вот тот уровень, на котором мы есть. Bugün Küneşçikke qırqtan ziyade bala qatnay. Olar episi istidatlı ve faaller. Daima rayon, şeer ve atta halqara konkurslarda iştirak eteler ve ğalebe qazanalar. Переоценить значимость такого события практически невозможно. Эти события объединяют полностью всех жителей сельского поселения, поскольку дети, они наши общие. Нет э, ребенка соседа или какого-то чужого человека, нет. Они растут на территории нашего сельского поселения, на территории нашего родного села. И, конечно, мы переживаем за э, судьбу каждого ребенка. Küneşçik bala bağçasınıñ yubileyi Sarıbaş köyüniñ episi sakinlerini topladı desek, doğru olur. Naciye İsayeva, Eldar Zaitov, Millet içün. Belli amerikan şairi, terciman, puşkinist Julian Genri Lowenfeld Qırım federal universitetini ziyaret etti. Moy talisman, poeziya i jizn Puşkina adlı kitabı içün 2010 senesi Lowenfeld Peterburg edebiy mukâfatına nail oldı ve böyle mukâfat elde etken birinci çetel sakini oldı. Onıñ kitabı eki tilde yazılğan unikal neşirdir. Mında Puşkinniñ şiiriyeti ve tercimei alı berile. Впервые услышал песню Окуджавы, говорили о бардах недавно, и я услышал мелодику русского языка, как, как русский язык звучит. Мне дико понравилось. И потом из знакомства с Пушкиным. Это, конечно, солнце такое. Qırımğa o halqara Velikoye russkoye slovo festivalinde iştirak etmek içün keldi. Aliy oquv yurtunda o slavân filologiyası ve jurnalistika fakultetiniñ ocaları ve jurnalistlerinen körüşti, öz yaşayışı ve icadı aqta tarif etti. Musafir Qırım federal universitetiniñ ilmiy kitap hanesinde olğan siyrek kitap müzeyini pek begendi. Oña universitetnen bağlı hatıra bahşışlar berildi, o ise öz nevbetinde Puşkinniñ tercimelerinen özüniñ birinci kitabını bağışladı. Литература дает нам возможность, в общем-то, отрешиться от политики. Мы слишком политизированы. А когда мы говорим о литературных произведениях, а тем более говорим о поэзии, мы говорим все-таки о человеческом духе. А вот здесь вот, прям скажем, нет никаких ни национальных, ни религиозных, никаких остальных различий. И в этом смысле, конечно, это очень здорово чувствуется. Такое теплое единение, просто теплое единение. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.